En çok gördüğümüz sebep enfeksiyonlar. Ama öksürüğü hani hangi sebeplere bağlıdır diye cevaplamadan önce gerçekten öksürük ne zaman dikkate alınmalıdır onun cevabını vermek lazım diye düşünüyorum. Çünkü sağlıklı bir insan da günde belirli bir sayıda farkında olmadan göz kırparcasına öksürebilir. Burada ismini almadan geçemeyeceğim çok sevdiğim bir meslektaşım var. Marmara Üniversitesi'nden çocuk alerji bölümünün hocası. Fazilet Karakoç'un bir toplantısında kendisinden öğrendiğim bir rakam çok ilgimi çekmişti. Çok basit bir şey olmakla beraber sağlıklı insanlar üzerine yapılmış bir çalışma var. Takip etmişler 24 saat sağlıklı kişileri, belki de yüzlercesini kaç kere öksürüyorlar onu bir kontrol etmişler. 37 artı eksi 5 kere bütün insanlar öksürebiliyor. Yani minimum 32, maksimum 42 kere. Şimdi tabii çocuğun kaç kere öksürdüğünü oturup saymak 40'ı geçiyorsa mı patolojik, 40'ı geçmiyor mu ona bakmak mümkün değil ama her zaman öksürdüğünden daha fazla öksürüyorsa onu düşünmek lazım. Bir aya kadar olan öksürüklere uzamış öksürük diyoruz. Bir aydan uzun süren öksürüklere kronik öksürük diyoruz. En fazla da akut olan öksürükler, yani başlayıp enfeksiyona bağlı olduğu için kısa sürede de geçen öksürükler söz konusu. Enfeksiyonlar dedik. Genizeti enfeksiyonları, faranjitler, bademcik iltihapları, gribal enfeksiyonun geri akıntıları, sinüzitler en çok akut enfeksiyonun sebepleri, akut öksürüğün sebepleri oluyor.